Y así ha caído la noche. Las estrellas lucen sus destellos en este vasto manto lleno de oscuridad, luciéndose entre sí, tan bellas. Son como lindas doncellas dando pasos pintorescos. Mientras las observa, de forma presurosa saca un cigarrillo de su magullada casaca. El aroma a tabaco calma sus ansias emergentes y cada aspiración que da va quemando lentamente trozos de su alma quebrantada. Parado en ese barranco, el mar es como un nítido espejo mágico, un lugar al cual suele acudir cada vez que busca serenidad. Y así, poco a poco va apareciendo la atracción principal de esta bella noche, la luna, que cubre con su tenue brillo su rostro. Al fin podrá quitarse la máscara rota que oculta lo más profundo de su ser. Lágrimas se mezclan con el mar, la tristeza es reflejada mientras lanza maldiciones al viento. Trata de liberarse de las cadenas que arrastra su frágil ser. Aspirando profundamente las toxinas placenteras, libra nuevamente una lucha entre su razón y su emoción, algo que parece nunca acabar. Tiene los ojos cansados y exaltados, la voz quebradiza. Tiene ambos puños cerrados con todas sus fuerzas, pensando, cada vez pensando más, ahogándose en esos pensamientos, como si se ahogara en el mar, sin poder encontrar algún lugar donde pueda estar a salvo. ¿Cuánto tiempo pasó desde la última vez que sintió dicha por vivir? Cada quien escoge la manera de sugestionarse con fantasías tontas. Cada quien elige cavar su propia tumba o lanzarla para la basura y regresar a casa. Pero no puede, simplemente no puede ir a casa, ya que no la posee. No posee nada que le haga correr sangre eufórica por sus secas venas. Una brisa gélida roza sus mejillas, tratando de secar sus crecientes lágrimas. Él ve fijamente a la luna, sintiendo como si ella le dijera: tranquilo, mi niño, todo estará bien. Es maravilloso cómo encontramos la belleza en aspectos tan pequeños. ¿Será algo instintivo o tal vez algo que nos enseñan desde pequeños? Él lanza murmullos al viento, contándole sus problemas con una voz pausada. Hace siempre hincapié en que cada acción hecha no fue con algún afán de lastimar a las personas. Él se aisló voluntariamente. Eso es lo que siente. Un gran problema es tener el corazón roto. Él tiene su corazón destruido desde el día en que nació, desde el día en que dio sus primeros pasos. Va tratando de olvidar todo aquello que lo lastima. Ha olvidado toda su infancia y adolescencia. Trata de caminar mientras lleva los ojos vendados. Ha tratado de hacer mejor cada día de su existencia. La luna deja caer sus lágrimas sobre él, conmovida ante tan frágil ser, sin poder hacer nada más que alejar las lágrimas que caen de su rostro. Él se pregunta si acaso es su culpa. ¿Por qué todo esto le ha sucedido a él? No ha sido un santo, pero tampoco ha sido alguien malo. Ha tratado de ser alguien normal. Se percibe a sí mismo como un ser grotesco que tal vez debería esfumarse. Da unas vueltas por el lugar. Las estrellas se muestran curiosas ante lo que ocultan sus manos en sus bolsillos. Ha regresado al lugar donde está la mejor vista. Es extenso la vista del cielo. Es majestuosa la luna. Es como una joven doncella vestida para su gran boda. Tan elegante. Como un golpe abrupto, empezó a dar gritos al cielo, expulsando cada gramo de sentimientos que aún le quedan. Palabras que al fin y al cabo se las llevará el viento. Ha caído de rodillas, exhausto, deseando calmar sus tormentos. Por unos efímeros instantes, ha vuelto una vieja amiga
rondando en lo más profundo de sus pensamientos, dándole confort en lo que es la solución más fácil, pero a su vez difícil de realizar. Ahogado en un mar de pensamientos, estos se desbordan bruscamente por todo su cuerpo. ¿Esa será la forma de al fin encontrar paz en su ser? Se ha puesto de pie mientras va sacando el último cigarrillo que le queda. Vuelve a observar la creciente luna. La observa danzar con las estrellas al son del viento. De su bolsillo saca lo que parece ser un collar algo desgastado. El tiempo no tiene misericordia por nada. Estamos sometidos a él, mientras añoramos aquellos momentos en donde fuimos felices y deseando que en un futuro volvamos a toparnos con esa felicidad que a veces nos es tan esquiva en la vida. Sigue fumando lentamente sus emociones mientras observa el collar. Cierra los ojos mientras lo presiona con fuerza hasta empaparlo de su sangre, para entonces dejarlo caer al mar. Tal vez de esa forma se ha quitado un peso de encima, o tal vez es un preludio a algo que ronda por su ser. El mar ha calmado sus coléricos azotes contra la tierra, apaciguado por tan bello espectáculo. Instantes deslumbrantes son captados por sus ojos, deseando que aquellos momentos nunca desaparezcan, deseando atraparse en ese parámetro de tiempo. Pensamientos impuros vuelven a asomarse a sus espaldas, susurrando a sus oídos. Sé uno con la luna y las estrellas, haciéndolo tal vez al fin será feliz. Ya nada le importa en ese instante de tiempo. Ha caído bajo las sombras escondidas detrás de su corazón. Por pocos instantes, la duda acude como ayuda ante una situación crítica. Solo puede exclamar algunas cosas. Ya ha sido suficiente para mí. Mis amigos me están esperando. Lanza la colilla del cigarro al suelo, mientras sobre su cuerpo la brisa del viento se vuelve cada vez más turbia. Se vuelve como un abrazo frío, que luego un manto helado lo va cubriendo lentamente hasta acurrucarlo, como una madre amorosa. Solo por unos momentos siente dolor, pero este luego se convierte en tranquilidad que se refleja con una sonrisa en su rostro. Las estrellas han terminado de danzar, mientras la luna ha dejado su blanquecino vestido matrimonial para lucir un vestido rojizo. Se prepara para recibir a un nuevo invitado, mientras unas lágrimas caen al mar. Ella sabe que el espectáculo debe continuar.